Amah ih umpinak ah hnangam tein kan um thei. Nitin Manna, 2020, December ni 24, tlawngkai ni li. Daihnak Siangpahrang. A sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh. A duhdawtmi minung pawl umnak leilung ah hin remnak leng ko seh, tiah an ti. Luka bung 2 cang 14. Na thinlung in hnangam daihnak na hiarhal maw? Christmas caan ah hin tuah dingmi a tam thei zet ih, cumi cun thinbangnak, buainak, umhar lilennak le kei hi zianghman lo men ka si timi khuaruahnak pawl in Khrih suah caan ah vancungmi pawl ih an run kenmi lungawinak hnakin kan nunnak ah hmun a lak ngah ṭheu. Na thlarau nunnak sung ih a famkim thei hrih lomi sunmang pawl in colh hahdamnak ngai duah lo dingin an lo tlansan. Sikhalsehla, ringngamnak nei aw, nangmah a lo rundamtu cu himi tikcu caan ih a suahpimi kiangkap buai celcel sung ihsin hnangam daihnak famkim a lo thlawsuah ding a duh a si. Duhdawtmi rualṭha, ziangtinkim nangmah parih a ṭhum awk thluh ruangah thinlung bang zet le cau zetin zianghman kurkhua ruat thei lo tiangin na thluak a buai pang maw? A thuthlun nun na neih ahcun Khrih in na thlarau nun a kilhim ding. Hnangam daihnak thawn a lo hruai ding ih na ṭulmi pawl ṭuanvo a lak ding. Amah na rinsan tikah na hna a ngam ding. Ziangahtile nangmah a lo runtu cun ziangtik hmanah a lo tlansan lo ding, a lo hnong fawn lo ding, nehnak sawn a lo pe ding. Curuangah na thin a har tuk caan ah na ṭuan cawl awla daihnak Siangpahrang thawn tikcu caan hmang aw. Cutin amah ih kilhimnak tangah lungawinak na nei thei ding. Saam 103:19. Thungai in kan ti asile, anih cu ziangtik lai caan khalah nangmah bawm dingah a tir cia ringring. Bawipa cu nangmah lo bawm ding hi a duhmi le a lungawinak a si. Saam 46:1. Bawipa Jesuh, ka colh hahdamnak in petu, daihnak Siangpahrang na sinak parah lungawi thu ka lo sim. Nang cu kumkhua in ka thlarau lungawinak na si. Amen.